Iti basa ti surat ni Santiago, Kapitulo 2, uno agpatingga iti 26 a bersikulo. Uno, kakabsat ko sa limit-mitan yo kuma ti pamati ken apo tayo a Hesu Kristo. Apo ti gloria ngawan pangidumdumayo kadagiti tattao. Dos, tano sumrekto ti gimongyo ti maysa a tao a nagsingsing iti balitok ket nagpagan-anay iti napateg ket sumrek met ti maysa a napanglaw a nagpagan-anay ti nanumo. 3. Ket idumdumayo ti nagpagan-anay ti napateg ket kunanyo agtugaw ka ditoy maysa adiso a nasayat ket iti napanglaw kunayo ken kuana agyan kay jay nga agtakder wenno agtugaw ka iti babaen ti nagbatayan dagiti saksakak. 4. Saan kayo mangidumduma kadakay met laing ket nagbalin kayo mangukom babaen kadagiti panpanunot a dakes. 5. Dumngeg kayo ay ayatek kakabsat ko saan aya pinili ti Diyos dagiti napanglaw no may papan ito'y lubong maipay iti kinabaknang iti pamati ket agtawid iti pagarian ngain karina kadagiti agayat ken kuana. 6. Ngem da kayo inikatyo ti dayaw ti napanglaw saan aya dagiti nabaknang ti mangparigat kada kayo ket isuda met laeng uluden da kayo nga isak lang kadagiti pangukuman. 7. Di daaya tabaawan dayjay nadayaw anagan pakanaganan yo. 8. Ngem nutungpalen yo tilinteg naarian kas mayanurot iti surat ayatem ti padam a tao akasmit iti bagim naimbag ti aramid yo. 9. Ngem no pagdudumaan yo dagiti tattao makabasol kayo ket pabasolin na kayo tilinteg akasla nakasalungasing. 10. Tati siya sinuman amang tumpal to iti amin alinteg ket makasalungasing to uray may maysa agbanag to pakabasulan na amin. 11. Tati nagsao di ka makikamalala kinunanamit di ka mamapatay itangarod o di ka makikamalala ngin mapapatay ka rumswa ka anang salungasing itilinteg. 12. Iti kasta agsaw kayo ket aggaramid kayo akasla maukom kayon to gapu itilinteg ti waya-waya. 13. Tati panaukom awan asina maipay iti dayjay saan nangaramat ti asi. Ti asi agrag-o maisupyat iti panangukom. Awan kapaypayan ti pamati no di buyugen dagiti aramid. 14. Anya ti magungguna kakabsat ko no ti maysa tao kunana ngada pamati na ngem awan araramid na mabalin aya dayta pamati ti mangisalakan ken kuana. 15. No ti maysa kakabsat lalaki wenno babayi hada alamulamo wenno awan tarawna nga inaldaw. 16. Ket ti maysa kada kayo kunananto
in kayo si tatal na, aginudo ken agbusog kayo, ngam di kayto ited karakwada, dagiti masapul, may pay iti bagi, anya ti magunggunada. 17. Kastamet ti pamati ngawan dagiti aramid na, isu ti pamati anatay. 18. Ngem kunanan to ti sabali, sika ada pamatim, ketsak ada aramid ko. Ipakitam kanyak ti pamatim ngawan dagiti aramid mo, ketsak gapu ka dagiti aramid ko, ipakitak to ken ka ti pamatik. 19. Sika patyem ati Diyos may maysa, naimbag ti aramidem. Dagiti sayro patyen damit, ket agpigirgirda. 20. Ngem ket mo ngamuen, tao amaag, ti pamati adi mapakuyugan kadagiti aramid, isu ti ipes. 21. Saan aya anay bilang nalintag nga matayo nga Abraham, gapu kadagiti aramid, idi indato na ti anak na itirabaw ti altar. 22. Makita mon ti pamati mapakuyugan kadagiti aramid, ket gapu kadagiti aramid ti pamati maramid nanay. 23. Ket natungpal ti surat kunana ni Abraham pinati na ti Diyos, ket naibilang kenkwana kinalinteg, ket napanaganan gayem ti Diyos. 24. Makitayo nga rod agapu kadagiti aramid ti tao, may bilang nalinteg, ket saan agapu iti pamati laing. 25. Ket kastamit ni Rahab balangkantis, saan aya anay bilang nalinteg, gapu kadagiti aramid, idi nawat na dagidi naibaon, ket inturong na ida iti sabali dalan. 26. Takas iti bagi maisina iti kararwa, natay kastamit ti pamati ngawanan aramid natay.